Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт удысын ӧнерчиослэн тырмымтэзы пумысен югдурез эскеро тодосчиос. Ижкарын радъям конференци ӵапак егитъёсты гуртэ кыскон ужпумлы сӥземын вал. Мар со браузер, интернет, электрон почта? Грахысь пенсионеръёс табере тодо ини. Элькунамы арлыдоосты компьютерен дышетонъя курсъёс мыно. Пасха православие калык понна тулыслэн валтӥсь праздникез. Со пӧртэм сям-йылолъёсын узырмемын. Та нуналэ кузьмасько, ӝӧк вылэ нимысьтыз сиён бичало. Та нуналъёсы учениос вань бадӟым вузкаронниосын мыно. Спасательёс нырысь ик тылпуэн герӟаськем сӧзнэтэз эскеро: вентиляциосты, сигнализациез, ивортон герӟетэз. Собере вузкаронниосын ужасьёслэсь шуэрес учырын ма карыны тодэмзэс. Ӵемысь вузкарисьёс но кассиръёс уг тодо, кытын возисько огнетушительёс, кызьы потоно юртысь. Просим посетителей комплекса пройти на выход. Сирена бере вузкаронниын ужасьёс адямиосты потон доры валто. Шуэрес учырын бадӟым центрын йыромыны луоз. Ашан гипермаркетын вузкарон площадез 8000 квадрат метр, нош огъя 12 000. Отын ватсаса 19 потонэсъёссы, шуэ директорез Валентина Михайлова. 16-ез ульчае вутто. Спасательёслэн та учениоссы зэмос югдурлы матэктэмын: ӵын пушкысь адямиосты поттон, ву лэзён, тубатэз дасян. Нош йылпумъянъёсты прокуратураен ӵош эскеремзы бере шараялозы. Сарапулысь электрогенераторный завод лифтъёслы лебёдкаосты тросэн поттыны кутске. Нырысетӥосыз, 30 быртэк ёзъёс, механикая Карачарово заводэ келямын. Валче ужан асьме предприятилы кык поллы тросгес лифт оборудование поттыны луонлык сётоз. Соин ӵош мийым 2500 лебёдкаосты лэсьтон сярысь огкыл кутэмын вал. Со заводлы ватсаса 140 миллион манет табыш вайыны юрттӥз. Со сяна, предприятие ӝыны миллиард манет тыр оборудование басьтӥз. Сӥзьылысен отын эшшо мукет ёзъёс лэсьтыны кутскозы. Ватсалом на, Сарапулын лэсьтэм лебёдкаосты эскерон вылысь али Пензаын уже куто. Ӟечлыксы ласянь нокыӵе тырмымтэос уг шараясько. Владимир Путин 11 генералъёсты ужоскытъёслэсь мозмытӥз. Та сярысь указ поттэмын эрикрадъясъя иворъёсын интернет-порталын. Генералъёс МВД-лэн, ФСИН-лэн, МЧС-лэн но следствиосъя комитетлэн ёзсӧзнэтъязы ужазы. Ужысьтызы мозмытэмъёс пӧлын Удмуртиысь кык кивалтӥсьёс: кыл кутонэз быдэсъянъя федерал службалэн Удмурт Элькунъя управлениысьтыз кивалтӥсь полковник Владимир Доронин но Удмуртиысь кун пуш ужъёсъя министр генерал-майор Александр Первухин. Нош Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов Игорь Титовез улос вылысь тазалыкез утёнъя министрэ юнматэм сярысь пуктэт кутӥз, ивортэмын тӧрлыклэн но кивалтонлэн сайтазы. Игорь Титов министр луыса Элькун тӧро ужоскытъёссэ йылпумъятозь ужалоз. Ватсалом, вордӥськемын Кизнер ёросысь Айдуан Чабья гуртын. Вылӥ эм образование басьтыса, Россиысь омыр десант частьёсын ас удысэзъя ужаз. Мийым толсур толэзьысен Игорь Титов Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь вал. Берло 10 ар ӵоже гинэ Удмуртиын 120-лэсь ятыр гуртъёс быризы. Нош ӵапак гурт улонлэн ӵуказе нуналэныз герӟаськемын кунмылэн азинлыкез. Лэчыт ужпум сярысь кенешизы тодосчиослэн юртазы гурт удысын кивалтӥсьёс, тодосчиос но студентъёс. Гурт возёсын тырмисьтэм ӧнерчиос пумысен югдур туннэ удысын ужасьёсты гинэ уг сюлмаськыты. Юанэз эскеро тодосчиос но. Ижкарысь учёнойёслэн юртазы радъям конференци ӵапак егитъёсты гуртэ кыскон ужпумлы сӥземын вал. Кызьы шуиз Альберт Разин, туннэ быдэс Россиын бадӟым кышкытлык кылдэмын, гуртъёс бырон калэ вуо. Асьме азьын ужпум — гуртэз быронлэсь утёно. Ватонэз ӧвӧл, тодон-валанъёс басьтыса, толло студентъёс ӧжытэз быръем удысазы берытско. Шаркан ёросэ мийым ньыль егитъёс гинэ гурт удысэ вуизы. Январь толэзе ми пумиськылӥм старший классын дышетскись пиналъёсын. Тани малпаськом ми сельхозакадемиын но пумиськыны студентъёсын, со ужез нуиськом, но туж секыт кыскыны, кыӵе ке но всё равно ведь адямиослы стимул кулэ, кыӵе ке но соосын вераськод, соослы уждун тросгес кулэ. Кун ласянь юрттэт вуэ ке но, со ӧжыт, шуо. Али вылӥ дышетсконниез йылпумъяса, гуртэ вуэм ӧнерчи 200 сюрс манет юрттэт басьтыны быгатэ. Кайта арысен выль программа юнматыны чакламын, юрттэт 100 сюрс манетлы тросгес. Егитъёс, кинъёс лыкто селое ужаны, со одӥг паласен гожтӥськоз, кыкетӥ паласен гожтӥськоз муниципалитет, со но коньдон ватсэт мед быгатысал сётыны, сельхозпредприятие, со но мед юрттэт сётысал. Зэм, гуртъёсысь секыт югдур одӥг ар куспын гинэ ӧз кылды. Соин но ужпумез секытгес ини паськыт ӧретӥ радъяны. Со дыре ик вератэк кельтыны ӧвӧл азинлыко ужасьёсыз сярысь но. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, соос ӧз аналты удыссэс. Лариса Прохорова али гурт удысъя кун академиын зоотехниклы дышетске. Азьпал улон сюрессэ со гуртын гинэ адӟе. Милям хозяйствоосмы ӧвӧл, но ми мамаосынымы дорын, ну, скалъёс возиськом. Милемлы кельше ужан скалъёсын. И соосын, адямиосын кадь интересно скалъёсын вырыны. Каждыезлэн аслаз характерез вань. Лариса Прохорова гурт улонэз азинтоз. Кар улон сое уг синмаськыты. Кызьы шуо философъёс, бадӟым город адямиез робот выллем каре. Со зол ужа, ӝог малпаське. Нош кулэ на лулпуш дунне, душа. Адямилык гуртын улэ. Нош конференциын ӝутэм-эскерем ужпумъёсты люкаськемъёс кун тӧрлыкъёс доры вуттыны кенешизы. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт возёсъёс гырон-кизён вакытлы дасясько. Оштолэзь кутсконлы шаерамы кидыс 80 процентэз вылӥ ӟечлыкен дасямын. Та ласянь умой ужазы Завьял но Камбарка ёросъёс. Соос котькинлэсь азьло вылӥ ӟечлыке 100 процентсэ кидысэз вуттӥзы. Кидыссы туэ весь вань хозяйствоосын, шуом, ваньмыз тырмыт лэсьтэмын ини. Но можно шуыны, тани ӟечлыкез уродгес кудогезлэн, кудогезлэн умой. Соин вераны кулэ, тросэзгес хозяйствоос ещё ӟечлыксэ мед тупатозы на кидыссылэсь. Кидыслэсь ӟечлыксэ будэтыны дыр вань на, шуо ӧнерчиос. Кык-куинь арня куспын гурт возёсъёс быгатозы на азинлыко ужаны но кысык вакытлы умойгес дасяськыны. Ижкар администрациын Ворошилов урамысь нюлэс дорысь интыез чеберъян-тупатонъя кылзонъёс ортчизы. Тодады вайытом, азьмуртэз быръён нуналэ Устинов ёросын улӥсьёс со инты вылэз шутэтсконлы тупамон-кармон понна тужгес трос куаразэс сётӥзы. Дурбасьтэмзэс 32,5 сюрслэсь ятыр адямиос веразы. Калыклэн мылкыдызъя, инты котькыӵе арлыдъем муртъёслы пыдын ветлыны яке спортэн вырыны тупамон мед луоз. Саклык висъяны куро тыметэз чылкытатонлы. Озьы ик чузъяськизы писпуосты чылкытатон но сяська мерттон сярысь ӵектосъёс. Дэмланъёс вылэ пукиськыса дизайн-проект малпамын луоз. Берло соин улӥсьёсты но тодматозы. Ватсалом на, «Городская среда» программалы Удмуртиын 173 миллион висъяське. Со пӧлысь 82 миллионэз котырез чылкытатон но шутэтскон интыос кылдытонлы, кылемез коркаос дорысь интыосты тупатонлы чакламын. Мар со браузер, интернет но электрон почта? Грахысь 11 пенсионеръёс табере тодо ини. Элькунамы арлыдоосты компьютерен дышетонъя дунтэк курсъёс мыно. Соосты радъя мер политикая министерство пенси фондэн ӵош. Кылсярысь, кылем арын ужъёсты быдэстыны 8,5 миллион манет висъямын вал. Та нуналъёсы Грах ёросын курсъёс йылпумъясько ини. Светлана Добрякова азьланьтоз. Тань кыӵе со вылӥд. Ой, чебер, чебер. Синъёсыз ӝуаса ик Алевтина Краснова интернетысь учке садын будӥсь розаосты. Соосты будэтон — солэн яратоно ужез. Таос пӧлысь уноез, пе, бакчаяз вань ини. Кыӵезэ мерттоно на, кызьы утялтоно, маин кисьтано. Ваньзэ тае книгаосын бугыръяськытэк тодыны кышномуртлэн луонлыкез кылдӥз али. Со арлыдоосты компьютерен дышетонъя курсъёсы ветлэ. Всё равно ӵечкын все нюансы ведь кулэ тодыны, потому что трос ум тодӥське, кытчы пырыны, вроде бы тани мынам нылы улэ на севере, а всё равно переписываться кариськом через компьютер. Вот, тани таряс милям ураммы, Садовая называется, и вань ураммы милям сяська копын мерттымын. И мон туж яратӥсько тани сяськаен заниматься карыны. И вот татысь тани учкыны, это советы, кызьы мар подкормить. Арлыдоосты компьютерен ужаны дышетонъя курсъёс элькунысь каръёсын но ёросъёсын дунтэк мыно. Проект кӧня ке аръёс ӵоже улонэ пыӵа ини. Куинь арня ӵоже котькуд нунал 2 час — сыӵе дышетсконлэн радлыкез. 11 пенсионеръёс Грахысь шоръёзо школае ветло. По сравнению с детьми, конечно, да, это нечто другое, что-то новое для меня. Но, в принципе, усваивают точно так же, как и дети, скажем так, материал. То есть, в принципе, преподавание точно такое же, как ученики встают, когда захожу, записывают всё, что говорю, каждое слово ловят. Ӵектӥзы но лыктӥ, шуэ Николай Берёзкин. Секытэн ке но сётӥське, чик но уг жаля. Вотэс бамысь кроликъёсты будэтон сярысь уно ивортонъёс шедьтӥз ини. Азьло кулэ луись книгаосты утчаны кӧня дыр быре вал, шуэ, нош али ваньмыз ки улын. Компьютерысьтыз учком, ми дышетом, программа шуод-а, Word да, Excel, али тон кутским ми электронная почта, конечно, самое милемлы вроде это самое, кельшымонэз, соиз умойгес, тодыны кулэ, можно переписать карыны, эшъёсын, знакомыйёсын озьы. Милям сое тодмо потэ. Компьютерлэн мышкаез уг кылзӥськы, экранысь стрелкаез пегӟе. Ӟуч интые англи шрифт пуксе. Курсъёс кутскыку ай со но шугъяськон вал. Та нуналъёсы кыракысь арлыдоослэн дышетсконзы йылпумъяське. Усто ӧнерчиос ӧз луэ ке но, компьютерен соос эшъяськизы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым нунал, Песах, Астар. Пӧртэм ним сётылӥзы дунне вылын улӥсь калыкъёс тулыслэн валтӥсь праздникезлы, Пасхалы. Котькуд калыклэн аслаз нимыз ке но, праздниклэн пуштросэз одӥг. Нырысь ик со шумпотон шундылэн шуныт тылсиосызлы, инкуазьлэн сайкамезлы, улӟемезлы но пушъемезлы. Собере христианъёс понна Пасха — Христослэсь кулэмысь улӟемзэ данъян нунал. А кашка черкын вӧсяськон гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Уно дауръёс ӵоже Пасха пӧртэм йылолъёсын узырмемын. Та нуналэ кузьмасько, ӝӧк вылэ нимысьтыз сиён бичало. Инмарлэн улӟемез сярысь ӟеч ивор гырлыослэн куараоссы пыр котыре вӧлме, адямиослэн сюлмыосазы шумпотон вайыса. Пасха яке Быдӟым нунал — чылкыт чебер черк праздник. Вань черк праздникъёс пӧлысь одӥгез валтӥсез. Служба но та нуналэ тырмемын мур пуштросэн. Христослэсь вылысь улӟемзэ шумпотыса данъянэн. Та нуналэз лул пушкынызы шӧдо Инмарлы зэмос оскисьёс. Самой шулдырез Пасха со, да. Самой шулдыр, югыт, и вообще, марым каре, ну, кызьы шуод, сюлэм но прямо ӝутске ук до того, возьмано Пасхаез. Иисус Христос улӟыса султӥз, со шумпотон луэ вань калыклы. Пасха нуналэ одно буяло курегпуз, со улонэз данъясь, азьланезлы оскон вайись тодмет. Сое буян сярысь черк тодосын чебер мадёс но утиське. Мария Магдалена Тибрий император доры лыктыса вера, Инмар улӟиз шуыса, шумпотонзэ юнматыны саламлы тӧдьы курегпузъёс вае. Та веранлы Тибрий уг оскы, со шуэ, адями выльысь улӟыны уз быгаты, кызьы киысьтыд тӧдьы курегпуз горд уз луы. Соку ик син азяз курегпузъёс гордэктӥзы. Туала вакытэ курегпузэз пӧртэм сямен буяло, но тросэз песянай-песятайёслэсь амалзэс куто. Азьло сугон кӧмын гинэ и веник куарен кароно вал. Ага, веник куарен вож луэ, чебер ӵужалэс вож луэ. А ещё ӵуж сяська будэ на бусыын. Со ромашка кадь, но копакыз со ӵуж. Вот. Лепестокез но ӵуж, и ачиз но оранжевой ӵуж. Тӥни соин ӵуж луэ туж чебер. Удмуртъёслэн ӝӧксы Быдӟым нуналэ курегпузэн ӵош мукет ческыт пӧрамъёсын тырмытэмын луэ. Плошка вӧйын курегпуз, курегпуз табань, чырс шаньга но мукет пӧрамъёс. Ӟучъёслэн Пасхалэн тодметэз курегпуз сяна кулич. Котькуд пӧрасьлэн та сиёнэз лэсьтонъя аслаз секретъёсыз вань. Нош со буй-буй мед луоз шуыса одно чаклано куд-ог куронъёсты. Тесто готовое само, часа 3 должно стоять. Три раза подняться, три раза я его обмяла. Первый раз поднялось, я его обмяла. Второй раз поднялось, я его обмяла. На третий раз можно сделать расстойку уже, накладывать формочки. Пасха праздникез 2000 арлэсь кема пусъё. Уно дауръёс ӵоже Пасха пӧртэм йылолъёсын узырмемын ни. Та нуналэ кузьмасько, ӝӧк вылэ нимысьтыз сиён бичало. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инмарлы вазиськыны луонлыксы кылдӥз Грахысь мерлыко юртын улӥсь карлыдоослэн. Кемалась ӧвӧл татын вӧсяськон висъет усьтӥськиз. Кузё-Инмаре, Инмарлэн пиез Иисус Христос, ваньмызлы юн чылкыт данъетэн но вань святойёслэн вӧсяськеменызы жаляут. Дан тыныд, Инмармы, дан тыныд. Тазьы кӧня ке кузя люкаськыса, мерлыко юртын улӥсь арлыдоос ӵукна но ӝытазе сюсьтылъёс ӝуато но вӧсясько. Тросэзлэн тазалыксыя черке ветлэмзы уг лу. Соин но таӵе висъет мерлыко юртын туж кулэ инты. Иисус Христослэн юн курадӟем арняез йылпумъяськем бере арлыдоос причастие басьтыны дасясько. Инмарлы вазиськонъёссэс Зоя Батырева удмурт кылын лыдӟе. Туж валамон но сюлме пырымон, шуэ. Удмурт сямен лыдӟисько весь, удмурт сямен каньылгес потэ, валасько, а ӟуч сямен мынам йырам уг пыры, кытчы ке но кошке, а удмурт сямен ваньзэ валаса, Евангелиме лыдӟи толон, ньыль-вить главазэ Иоаннлэсь. Ой-ой, ведь сыӵе, шуисько, всё ваньмыз валамон, шуисько, кыӵе страдание, шуисько, басьтэм, аккурат тӥни та страданиез учыраса, и со интызэ лыдӟи. Удмуртиысь кинозалъёсты кинолэн фондэз счётын выльдозы. Уже кутэмын луоз 30 миллион манет. Вормисьёс пӧлын Удмуртиысь лулчеберетъя куать муниципал ужъюртъёс: Глазовысь, Можгаысь, Воткинскысь, Камбаркаысь, Алнаш но Кез ёросъёсысь клубъёс. Соослы быдэн 5 миллион манет юрттэт вуоз. Удмуртия кинозалъёсты умоятонъя вожвылъяськонэ 2015-тӥ арысен пыриське. Нырысетӥез вормись Эгра ёрос вал, собере Воткинскысь но Уваысь кинозалъёс. Коньдон чотын культурая учреждениос быгато лэсьтон-тупатъян ужъёс ортчытыны но оборудование басьтыны. Со сяна, выльдэм интыосын фонд аслэсьтыз фильмъёссэ возьматыны чектэ. Ижкарысь егитъёслэн юртазы калык творчестволы сӥзем витетӥез улоскуспо конференция ужаны кутскиз. Туэ солэн ужаз Пермь шаерысь но Башкортостан улосысь культура удысын тыршисьёс пырисько. Форуме люкаськемъёс, нош со клубъёсын, кибашлыослэн юртъёсазы 400-лэсь трос ужасьёс. Творчествоё коллективъёслэн кивалтӥсьёссы ортчем ужзы йылпумъянъёс лэсьто. Нош валтӥсез — удысазы выль ужан амалъёс утчан, соос тунсыкъясько но туала куронъёслы тупась мед луозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.